नोंथांमोना माने खोनासंबावनो ना आब'नि मिउजिकखौ खोनासंबावदो आरो आं बिथाङा मोनसे मालि बिथाननि गान खननो नागिरदों Hei, jangan ulang. 10 taka ulang. Malapit bang marayay, hay ka na kiyadami. Agrayang sitangane, dabe mane pay ka na gaya. Litring parang gaya. Wah. Anggur di bazar ku motika. Anggur di wani prama ku dei dirjemai. Hai kanalu amate dame hodi. Wanai malai amtiga khila milayam gam gam no lume. Amti kayau pai kana dumbla behone letra kalame. Kau jenggau letra kalame. खोनादों ना आमसिखा खैला मैला आंगुरि बांमारा मालि बिथा आइखोनाया मोनसेबो लेथ्रा गोजानो माथो गासिबो आइखोना मोजां गैयानो माथो नोंसिनि ओनसोलाव बोरै जाखो खैला मैलानि बि मायारानिया सेमोनो थाला होना दोनबाय थायो खैला मैलानि बि बाजार सिबग्रा मायायासो खिनो मोना हासुनो मोना थाला होना दोनबाय थायो Banggal Bangali murko prabe banaya ke dabe mane Amgurir Bangali manu hai kana bonai dia nai Bangal murko bila hai kana bonai ni Boleh ya, thank you Abu ha. Abu deh, handshake. Thank you lah ya Abu, buat sampai ke bawah deh, Abu nunsim. Abu nunsim ni kami kau dulu deh, exact kami pra. Angna beru ya, bawa deh. Oh, Romia. Sebelum musang, Abu sebelum musang metai kon lambai arena, antam mana musang mana like share subscribe kalau Abu ni mami kon mau, antam bitang apa hat damu arena gitar ko. Dengan dulin. Saya tunggu bisa ni Gibson, bekut damna ni metai kon bawa arena Abu. Tondamna musang like share subscribe kalau dah Abu ni channel, Abu ni channel gaya deh, jadi channel lain antam mana mana rong jada arena. Nama anda Abu, angni subscribe ko bungur deh. Mana sangka, angni subscribe ko. Angni batu jalan ko. Like subscribe kalau tu nanti, nanti metai kon naik ko. Nama anda? Bungur deh, nanti baik.
आंनिबाथ' जानांगौआनो औ दे आब' धन्यबादसै दे जोंनि बे मालि बिटियाव फैनानै मोजां बेफोरबायदि गान खनफैनायनि थाखाय बिथाङा गोदोनिफ्राय फैखायो खोमा ना दे आब' दे जोबोद साबायखर बावबाय दे थेंक इउ स' माच आब'निसिम थ' नेक्स्ट भिडिअ लोगो मोनगोन लोगोफोर नोंथांमोना नायबावनो गोसोबा थ' कामेन्ट खालामहर नोंथांमोना नायनो गोसोबा लाइक शेयार खालाम अब्लासो आं नेक्स्ट भिडिअ लाबावगोन बेफोरबायदि भिडिअ लाबोबाय थागोन नोंथांमोना नायनो गोसो जायोबासो थ' बाय बाय लोगोफोर नेक्स्ट भिडिअ लोगो मोनगोन